Byggingaframkvæmdir við Sigló Hótel sem staðsett við smábátahöfnin á Siglufirði hófust fyrir tæpu ári síðan. Við litum þar við síðustu mánaðamót en þá voru iðnaðarmenn að hefja loka sprettin. Í byrjun júní á allt að vera tilbúið og þá á hótelið að geta hýst 130 til 150 manns í 68 glæsilegum herbergjum. Jæja Finnur, það styttist í opnun hérna á hótelinu hjá okkur. Já, já. Hvernig standa framkvæmdir? Það stendur bara ágætlega. Við allavega þokkalega brött og nokkuð hérna ánað með að vera nærri áætlun. Þannig að við erum bara nokkuð bjartsýn og á sumarið og það sem að koma skal í kjölfarið. Segðu okkur í stuttu máli aðeins frá þessu hóteli. Hvað þið nákvæmlega að bjóða þeirn upp á? Við erum að reyna að bjóða upp á eiginlega svona nýjunga vissuleiti. Kannski á landsbyggðinni þannig ekki mörg hótel sem að koma til að bjóða til dæmis þrjá veitingastaði, samtengingu beina eiginlega við skíðasvæði og gólföll. Þannig að við erum svona eiginlega, kannski má segja þetta sem svona pínu resortstæl. En það sem við erum fyrst og fremst að reyna að bjóða það að geta boðið gestum okkur upp á upplifun, upp á umhverju sem það kemur inn í og vill helst ekkit vera drífa sig úr, sko. Að það hafi nóg að gera, þið líði vel, hafi góða gistingu, gæða gistingu og það líði eins og það sé á alvöru fjörustjörnum hótelið, sko. Og þið einmitt leggi mikið upp úr því að sé gott útsýni og fallegt útsýni úr herberginu? Já, tengingin náttúrulega við sjóin, mannlífið, fjöllin, allt. Allri hönnun á hótelinu, það var rosalega mikið lagt upp úr því að einmitt þess að það væri enginn svona bakherbyggi. Það hafa all herbyggi útsýni yfir smábátahöfn eða allavega sjó og fjöll og svo leis. Annars vegar yfir veitingasvæði hjá okkur og smábátahöfnina og svo hins vegar yfir svona litla innri höfn sem við byggðum í leiðinni og þá síldarminnasöfnum. Þannig að það eiga allir að fá þessa upplifun eins og við viljum að sigla og sé, svona orginal. Og talandi upplifun, þá skilst mér að þið ætli að vera með heita potta og gufu bara hérna utan þeirra. Já, já, það verður í rauninni á bryggjukantinum, þar verður heitur pottur, stór og svo svona infrarödd gufa, svona sem er svona pínu wellness í dag, sko. Þannig að þetta, við reynum að passa upp á allir fá góða þjónustu og geti notið tímans eftir skíðaferð til dæmis og slappa á í pottinum og gufunni og svo leys. Fengi þjónust út í pott á barnum og svona. Huggulegt. Já, já, vóða næs. En hótelið hefur fengið nafnið Sigló Hótel. Sigló Hótel, já. Já, því voru svolítið lengi að velta nafninu fyrir ykkur. Já, hún kannski ekki lengi að velta nafninu fyrir okkur. En upprunalega þá stóð hérna brakki sem að hétt Sunnubrakki og þá var fyrsta hugmynd að hóteli skyldi heita Sunna. Svo svona þegar við fórum svona vinna með nafnið frekar, bæði varandi markasetningu en staðsetninguna og svo leis, þá eiginlega lá Sigló Hótel miklu betur við. Og annars að geta allir Íslendingar sagt þér hvar Sigló Hótel nánast allavega. En það verið erfiðara kannski að útskýra hvar hótel Sunna. En hins vegar þannig að veitingastaðurinn inn á hótelinu heitir Sunna í höfuðið á Sunnubrakkanum. Þannig að við tengjum það eins og í öllum okkar verkefnum þá tengjum við það svolítið sterkt sögunni. Og við erum einmitt stöddu það ekki í veitingastaðnum. Við erum inn í veitingastaðnum. Jú. Glæsilegt útsýni hérna á höfninu. Hæði búið að finna þetta, beint honum í smábóta höfninu. En hvernig lítur sumarið út annars hjá okkur? Eru þið með einhverja bókanir? Já, fullt af bókanum og við hefum nú einhverja daga lausa ennþá en við hefum komið með mjög fína bókanir í júli og ágúst og hérna svona eftir miðjan júni rauninni og hérna þannig að þetta leggst mjög vel í okkur. September byrjar að bókast vel og það er komið svolítið af hópum sem að koma aftur og aftur í gegnum veturinn. Bæði sem að tengjast norðurljósum og svo skíðum og ýmsu fleira. Þannig að það full þörf á gistingu í þessum klassa? Já, við erum alveg samfærið það. Við finnum það sérstaklega, þetta náttúrulega, það oft spurt hvað kemur undan ekki að henn. Við trúðum því líka bara að
og höfum fundið það í gegnum tíðina að ef við höfum ekki byggt hótel þá voru við svona örlítið komin á við allavega kannski ekki enda stoppin allavega bið með vöxt í ferðaþjónustunum svæðinu af því að ferðaþjónustu kalla eftir og viðskiptavinir sem að við erum að sækjast í þeir kalla eftir þessari betri gistingu og við fundum það eiginlega og funnum það meira segja í bókunum á veitingastöðunum hjá okkur að þær eru aukast líka í kjölfarið á hótelinu með hópum sem ekkert endilega gista eða heldur bara hópum sem að koma í gegn og þannig að maður finnur það að tröllaskæin dettur aðeins kannski betur inn í ringin hjá ferðaskrifstofum og sölu aðilum á ferðum. Og þið stefnið að því að opna hérna í byrjun júní, manni finnst nú alveg vera nóg eftir, ha? Það eru nokkur handtökin, en það sem gott dag það að við erum komin á þann stað að þeir hluti sem að gerast núna, þeir gerast rosalega hratt. Við erum að leggja parkett í herbyggjunum og við erum að setja vinnuréttingar í herbyggjum og svoleiðis og það eru í rauninni í mörgum herbyggjum eru bara nokkri dagar eftir í vinnu. Og öll húsgögn eru komin í gámum á svæðið. Og þannig að í rauninni reiknaði með að á næstu tveimur vikum þá fyrir við að setja upp í rauninni fyrstu fullbúnu herbeggin sem sýnisherbeggin. Þannig að hérna, þó svo að eftir að setja panel hérna í loftin og svo leist þá gerist það ótrúlega rætt. Við erum með það bil 70 manns í vinnu líka hérna og alla hörku duglega, þannig að það rýkur undan þeim.